Yawbae Miqyaer guiqlanq-aer ceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef parbi daef keuv naeqlaf uqtaf, gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer jir parya mawr coer-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf narhaq-awr, dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bifluf. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae yufyar buibanq-anr yuf-ur nae, nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq maqaer, ဆေးရုံ doe, hoyar doe, คลินิก doe, ဆေးခန်း doe, yuf-ur nae nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq maqaer, aryamq tsaq ngae yawkawr maqaer taqler beular-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya luf-ur laer, Miqyaer-euq sanqkhanq saerdov larluf laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan khawf aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par ja sawr nae par dzawgeuf kar-eu. Aqmeq. Yawbae ngae nan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yaqkale garkawv ja-awr nae, yawr hawr-eu cifmyaef tser gar oekeuv-awr nae nav-euq ma arlawq. Aryamq maqbi myanr-aer mawf-eu baqdanae arlawq. Yawr hawr-eu cifmyaef tser-eu garkawv-aq yawqnan yawqjawr caf ma laer aer-awr nae aqduimaf nav-euq ma arlawq. Iqnan jir yawr hawr-eu cifmyaef tser-eu garkawv maqle keuv nya-eu jeq nga arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yaqkale garkawv-anr tafler-awr, Jarlif ardeuv tiqdeuv nyiq deuv iqnan par keuv nae ghaq par yurgeuf mawf nya arlawq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, aqdir ya pyeuflar-eu garkawv pyeuf-eu baqdanae arlawq. Panmaeq sanqbof yawhuiq 19 yawzaq 11-anr nae 16-anr aqduimaf haw nae tiq ghaq lof-aer gui kar-eu. Manqmanq pyur jiqluf-eu tiq ghaq laer garkawv kawv ma boftaq-euq mae arlawq. Manqmanq pyur jiqluf-eu khoerghaq, sanqpaq khoertav sanqpaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Aqduimaf tiq ghaq lof-aer gui nae narhaq geuf kar-eu. Ngar hawlef ngae mq pawtaq-euq gar yamawr-euq ma. Manqmanq pyur tiq mawr jawr-awr, khoermawr-anr jiqluf-eu ghaq sarjax zif-awr yawtsaq yawdawr mae. Aqyawf yarkhaq dar-eu-aq, tsaqdui dawr duidui mae. Aqyawf guirdeuv-eu khawf yawtsaq yawdawr mae. Aqyawf-euq myavnuiv-aq, miqdzaq miqlmr lof-aer dur-eu mae. Aqyawf-euq uqduq-anr shuir uqkhov ghawqmya siq khovluf mae. Aqyawf tiq ghaq taef-aer siqnya-eu tsawrmyanr tiq myanr aqyawf-anr boftaq-euq mae. Siq-anr dawvdui-euq paerkhanq-anr, paerkhanq paermanr tiq kanr aqyawf dmluf mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, Miqyaer-euq dawq laer myanr-euq mae. Mq khoertav-euq guirguirmaf manqmanq pyur jiq-awr aqyawf-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae. Aqyawfmaf-aq, shawrjaev ni ghae-eu saqpar par pyur dmluf-eu mae. Mirkhanq deuq-anr deuv laer aqyawf-euq khaqmae lafkhoer nae tafdui dui-eu micaer tiq kanr dovlar-euq mae. Aqyawfmaf-anr smr gawqyoeq nae uvlanr taef-a. Baoq zawr huiq-eu Miqyaer-euq nuima paer duidui-eu aqgaf jaruir nawqdov duq-anr aqyawf nawq taef-a. Aqyawf-euq paerkhanq paermanr-anr maqaer, aqyawf-euq shaqpyaq-anr maqaer, tsawrmyanr heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq kur-awr kanr-euq khoertav sanqpaq kur-awr kanr, sanqpaq-euq khoertav sanqpaq mae laer boftaq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Gaq-euq nyir deuq-or, taeqmaqtaq ni ngar aerluf-eu dawq khoerdawq, Jarlif heudeuq-anr boftaq nga arlawq. Manqmanq pyur jiq-awr nae mq-anr nae, mqtav larghov pan-awr mqtav-euq ghovkhaeq pan-awr nae zafkale-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yafkale-eu mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov maqyaf kale-euq yawkaq, gar mr paq-aer ghawqmya jav arlawq. Yawbae pov mirtsaq-anr maqyaf kale ni mqdmr-anr taef-aer oekeuv-awr nae, mqdmr jiq-awr nae, mqdmr mqnav kaq gar aqkaq tav-anr taef-aer oekeuv-awr, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr sheuqkhof dav-awr nae, mq khoertav shif khof yarkhaq dar-eu, shif khof pyaev caer-eu, shif khof lafkhoer lafsawq bif-eu maqaer, ciqhuiq ciqgor-eu maqaer, yawhuiq yawmanr bif-eu maqaer, uvlanr aqkawq-aq bif-eu maqaer, bif ghaq-awr yawrzaq oerbar-eu dawqtawvluf nae shif khof gale-eu mae arlawq. Khoer shif khof dzeur ngaejawr-aq, mq khoertav-euq larghov tiqpov taef-aer pan-awr nae, armuir arsaer arlav ghaq-anr nae, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq, saqpar par pyur dmluf-eu deuq, uvlanr-eu aqkawq-aq za-euq deuq sheuq-eu nae, manq jiq-awr mirtsaq khoertav zale-eu mae arlawq. Aqmeq. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq heupov zale gar noeqtmq-eu mya jawr-a arlawq. Video teu maqjanr janr-aer uvdav luf gar-awq haw, heupov zale gar noeqtmq taef-aer myaq nga laer ngar hawluf ma. Aerkhawf heulof nawr-aq aqyawfmaf-anr yawlaeq-a laer ngar maqaer. Aerkhawf aqyuif nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov yaf Kali gar taef-aer noeqtmq noeqtmq daefluf nar, ghawqshar shaq-aer ghae mae. Ghawqmya ghaq maqkeuv ler nya arlawq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr haeq iqnan aryamq jav ngae, guiqlanq huiq-eu zir-anr ma-awr nar caerzur lawqkaq lar laer nga. Heu yawkaq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf-eu deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur mqdmr jeq-awr sanqkhof laf le ngae pov ya ghofdav ler-eu mirnae, yawhuiq yawmanr Sanqpaq-euq arjeuq arca pyeuf-ir mirnae, mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yaf Kali ngae, uvlanr-eu aqkawq-aq za-eu deuq pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Khoerdeuq-anr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer kur-eu mae. Aqjeq mirnae nga, shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov nae sar sawr nar tiqpawf-iq maqgeur maqjawr laer noeqtaq-euq khawf, Sanqpaq Miqyaer-aq uvlanr-eu aqkawq-aq bif-eu mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf aryamq heu yamq lafkhoer yawbae ngae nan aqduimaf jawr ghae lof-aer, yawbae ngae nan maqngaeq keuv-eu deuq-anr khawf iqnan ngaeqkeuv mawf mya arlawq. Garkawv myanrni pyeuf-eu jeq-anr aryamq nymr nymr zmq-anr yangaeq mir-aer maqngaeq byan nya arlawq. Mirnan gui ghae-euq Zaqkaqlir yawhuiq 14 yawzaq 4-anr aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar, yawtsaq yawdawr-euq nanrma dovlar-awr nae, shaqloq gawqjawq-anr bae nawqtaeq le ngae laer boftaq arlawq. Ma-anr Jarlif-anr nar, aqkaq Jarlif-anr nar mirnan maqanr nya laer noeqnoeq jawrlef nga. Yawbae ngae nan gui-euq arlawq, maqanr nya laer noeqnoeq jawr-eu. Yawtsaq yawdawr-euq nanrma laer jeq mirnae aer nga ngeur nar, yawbae ngae nan jakeuv-euq gar aerkhof keuv-ir mawf mya-eu cuiv. Sanqpaq Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir ngae nan, mq yanr mir yanr yanr-iq mae arlawq. Khoerngae nan taf nar saflar paw uqcif cif-ir-euq laer sawr nya-eu mae arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov yaf Kali-eu, heupov yaf Kali gar uqbya byalar-awr nanrma dovlar-euq laer kur mae arlawq. Aqmeq. Ma-anr Jarlif-anr haw ngaejawr-aq, taqya hardawq noeqme laer aertaq arlawq. Aqduimaf haw-ir kar-euq. Ma-anr Jarlif-anr aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar arlawq, ထိုနေ့ရက်၌ ခြေတော်သည် ယေရုရှလင်မြို့အရှေ့ သံလွင်တောင်ပေါ်မှာ ရပ်၍၊ သံလွင်တောင်သည် အရှေ့ဘက်မှ အနောက်ဘက်တိုင်အောင် အလယ်၌ ကွဲသဖြင့် အလွန်ကြီးသော ချိုင့် ဖြစ်လိမ့်မည်။ တောင်တစ်ဝက်သည် မြောက်ဘက်သို့၎င်း၊ တစ်ဝက်သည် တောင်ဘက်သို့၎င်း ရွှေ့လိမ့်မည်။ Heulof boftaq nga arlawq gar-eu can. Maqlaqkir sanqbof-anr nar aqjox boftaq nga nar, yawtsaq yawdawr-euq nanrma laer aertaq mae arlawq. Aqduimaf haw kar-eu. Maqlaqkir yawhuiq 4 yawzaq 2-anr heulof boftaq nga. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, ငါ၏နာမတော်ကို ထောက်၍၊ ကြောက်ရွံ့သော သင်တို့၌ကား၊ တရားတော်နေမင်းသည် အနာပျောက်စေသော အတောင်တို့နှင့် ပေါ်ထွန်းတော်မူမည်။ သင်တို့သည် ထွက်သွား၍၊ သင်းကွပ်၌ နွားသငယ်ကဲ့သို့ ခုန်ကြလိမ့်မည်။ Aqduimaf dawqcar tiqbymr car ma nae Jarlif heudeuq-anr tsaq-eu mae arlawq. Maqlaqkir sanqbof-anr tiqdeuv, Zaqkaqlir sanqbof-anr tiqdeuv laer nyaef gawf ghae ngae arlawq. Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov yaf Kali ngae, saqloq gawqjawq-anr nawqtaeq le-awr, gawqjawq tiqpav-eu paw pav-ir, tiqpav-eu paw pav-ir laer arlawq. Heu ngae nan pyeuflar-eu, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq deuq, aqkuir maqmuiq deuq khawf aqkuir muiqlar, myavbaef deuq khawf myavnuiv muiqlar arlawq. Khoer-euq garkawv boftaq-euq mae arlawq. Aqduimaf dawqcar tiqbymr car ma nae myavnuiv maqdanr-eu mirnae, arpaf yawnyoer deuq khawf maqmawr nya, tiqjeq maqmawr nya khawf, Yeqlursaqlaeq meuq-eu yawshuif le ngae nan aqduimaf mawrlar taef-a laer arlawq. Aqkuir maqmuiq deuq khawf tsir aqdir banr lof-aer laqkhaq caer tavni cawq nya lar taef-a laer arlawq. Dawq maqngaeq nya-eu deuq khawf Miqyaer-anr caer car jaceuq taef-a laer aqduimaf dawqcar tiqbymr car ma lawq. Khoerlof-aer aqdir aqma ya byanlar mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur nae gar mr-euq arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv par gui-awr nae par haw kar-eu. Yurdav yawhuiq 1 yawzaq 14 hawr 15-anr aqduimaf haw ma arlawq. Yurdav yawhuiq 1 yawzaq 14 hawr 15-anr aqjox boftaq nga ngeur nar, Aqdaq-anr nae gui ka lef-euq shifzir tiqzir lafkhoer jawr-eu Irnawv-euq, Irnawv khawf, aqyawfmaf-euq garkawv heulof-aer dawqmaeq maeq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrmuiq tsawrshawr armuir arsaer ghaq naeq-aer oeluf mae laer boftaq nga lawr. Aqyawf tsawrhaq dawqtawvluf-anr yarkhaq darle mae. Khoeruqtaf, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr yarkhaq dar-awr khaeqnaeq khavnaeq-eu laer aqyawf oe mae. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu iqbaxzaq khoerdeuq-aq, aqyawfmaf nae Miqyaer-anr yawzeu baw baw-aer kharmr kharshar-euq dawqtawvluf-euq gharduq maqaer, Miqyaer-anr coeqdui civdui dui-eu dawq ngaeq-euq gharduq maqaer, yarkhaq dar gar yadaq taef-a laer maeqtaq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Jarlif heudeuv nga taq-anr nar, Irnawv nae maeqtaq jeq-a lawr. Jarlif heudeuv nga taq-anr nar, Irnawv nae maeqtaq jeq tiqyir sar tiqyir arhu banae armyan ba maeqtaq maqsiq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yaf Kali-awr, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq deuq-anr yarkhaq darle-eu heupov gharduq boftaq gar yamawr nga lawr. Teumirnae aqdir aqmar ya pyeuflar-eu garkawv pyeuf mae. Teumirnae iqnan nga taq-anr nar-aq, yawbae ngae nan ircuf maqjaduq-euq deuq-anr jaduq ma lawr. Guirdeuv-eu tsawrhaq lof-aer myavni sheuq-eu oe mae. Mirtsaq khoertav guirdeuv ghawqmya jav-eu mae. Aqmaeq guiqdawq shirpov-aer laer maqshir ghawqmya jav-eu mae. Khoerdeuq dawqtawvluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-euq tsawrmuiq tsawrshawr deuq naeq-aer deuvghaq taef-a. Khoernar, aqduimaf uvlanr-eu aqkawq-aq ya taef-a. Aqmeq. Aqduimaf uvlanr-eu gar maqkeuv ler minav-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq mirtsaq heu-euq khoertav yafka keuvle-awr tiqghaq ghae nar, aqyawf-euq nuirmanq-anr nuir-awr, yawr hawr-eu cifmyaef tser-eu uqdzan nae boftaq-euq, yawr hawr-eu cifmyaef tser-eu ganrsaeq nae aertaq-euq yarkhaq dar-eu jeq tiqpov par dar taef-a. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nuirmanq yarkhaq dar-eu nyiq hmq tiq hmq mae lawr. Yawbae hmq-aq, mq khoertav Kardawq-ir taef yar baqleq, Yeqsur Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq mawf ma. Nyiq hmq tiq hmq nga taq-anr nar, mirtsaq khoertav yawr hawr-eu cifmyaef tser-eu yarkhaq dar-eu nuirmanq pyeuf mae. Teumirnae aqduimaf yawqnan yawq aryamq ya nar za lof-aer, yawr hawr-eu cifmyaef tser-awr nae, yawr deuq-anr aqjox-aer janrnaeq-awr, cifmyaef deuq-anr aqjox janrnaeq-eu garkawv aqduimaf tiqghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yaf Kali-eu garkawv heugar naq ma. Yagaq yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.